Wat in dei, wat in simmerdei, want it wie it, in komplete simmerdei mei wolris even wat bewolking, mar ek flink wat sinne. En it begûn fan 'e moarn mei in berûne loft, mei bewolkt waar. En ik tink dat minsken tocht ha, rêdt dy sinne it op? Jawol hear, dy sinne rêde it wol op. En it waard hieltyd blauwer en blauwer yn de loft. En dan wit je, it is rekke. En dan ha je de sinne derby en dan ha je prachtich waar. En dan ha je simmertemperatueren, ha je in koeltsje foar de wettersport. Wat wolle we noch mear? Mear simmerwaar. En dat komt ek. Jûn en fannacht. Stadichoan wer mear en mear bewolking. Ek noch wol in pear opklearrings. Fannacht in temperatuer om en by de 14 of de 15 graden hinne. De wyn is swak of matich en komt út west oant súdwest wei. Krêft ien oant trije. Moarn oerdei. In dei mei bewolking, mar stadichoan mear en mear sinne. De measte sinne yn de middei en dan is it kompleet simmer. In waarme dei mei sa'n 20 oant 22 graden, miskien wol de 23 yn it oasten en it súdoasten. Fierders, de wyn út noard-noardwest merke we net folle fan, want dy is krêft ien oant trije. Yn de jûntiid earst noch sa'n 16 oant 19 graden. Yn de nacht flinke opklearrings en dêrtroch kuollet it aardich ôf. We sette op nei sneon, it wykein, it foarútsjoch. Sneon in dei mei sa'n 23 of 24 graden gemiddeld. In waarme, flink waarme dei mei sinne en nochris in kear sinne. Folop sinne op snein en noch even in wat hegere temperatuer, gemiddeld sa'n 24 of 25 graden. En eh, dan is it waarm, echt waarm. En dat waarme waar ha ik noch op moandei. Mei wat mear bewolking, mar de sinne hat de oerhân op moandei. It wurdt dan sa'n 23 of 24 graden gemiddeld. En dat waarme simmerwaar set takom wike noch wol even troch. Fakânsjewaar, strânwaar, barbecuewaar, ja, simmerwaar. We moatte moarn mar wer even yn it simmerwaar sjen.